Аҭоурыхдырҩы Арвелод Кәыпраа жьҭаара 14 рзы ихыҵраны дыҟан 95 шықәса, аха мышқәак раԥхьа иара идунеи иԥсахит. Аԥснытәи АССР акультуреи ақыҭанхамҩатә проблемақәеи рҭоурых, аԥсуаа рытрадициатә культура азҵаарақәа ирызкыз, хыԥхьаӡара рацәала аусумҭақәа знапы иҵыҵыз Арвелод Кәыпраа изкны алекциа амҩаԥгара аамҭақәак раԥхьа иаԥшьыргахьан, аха уи иара дзахьымӡеит. Иаарту алекциақәа аҭоурыхтә факультет аҿы ирласны имҩаԥаҳгоит. Уажәааигәа имҩаԥган Георги Алексеи-иԥа Ӡиӡариа изкны, Анчабаӡе изкны. Убас мызкы аԥхьа ус ишьҭаҳхит Арвелод Ерасҭ-иԥа изкны алекциа амҩаԥгара. Арвелод Ерасҭ-иԥа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы раԥхьаӡа аҭоурых, аԥсуа ҭоурых аԥхьара иалагаз дреиуоуп. Анчабаӡе, Зураб Анчабаӡе, Георги Алықьса-иԥа Ӡиӡариа инеивагыланы. Ауниверситет аҿы аус иуан даараӡа краамҭа. Иазгәасҭар сҭаху, 10 шықәса инарҳаны еиҳабыс даман аԥсуа ҭоурых акафедра. Арвелод Ерасҭ-иԥа илекциақәа даараӡа аинтерес аҵан имҩаԥигон. Иаарту алекциаҿы аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор Валери Бигәаа дырзааҭгылеит Арвелод Кәыпраа иԥсҭазаареи иусумҭақәеи. Апрофессор идыррақәеи иԥышәеи рымеидахьан акымкәа абиԥарақәа. Иара иусумҭақәа лагала дуны иҟалеит аԥсуа ҭҵаарадырраҿы. Ушёл от нас профессор Абхазского государственного университета, сеявший в нём знания, интеллект, одновременно воспитывавший у молодого поколения лучшие черты национальных и общечеловеческих ценностей, знатоком и носителем которых был он сам. Он оставил ещё более весомое наследие историческому абхазоведению: сотни научных исследований, выполненных на базе подлинного архивного материала и личного профессионализма. Всю свою сознательную жизнь Арвелод Ерастович Куправа сеял добро, любовь к ближнему человеку и всей окружающей природе. И самое главное, он сеял аԥсуа ламыс, высшую человеческую ценность наших больших предков. Аҭоурыхдырҩы изкыз алекциа иазыӡырҩуан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет астудентцәа. Алекциа ахыркәшамҭаз уи иалахәыз аҭоурыхдырҩы изанааҭ алызхыз аҿар рахь ихы нарханы Арвелод Кәыпраа иԥа Ҭенгиз Кәыпраа иазгәеиҭеит аҭоурыхҭҵааҩцәа рзы акыр ишыхадоу ҳтәыла аҭоурых адырра, уи аҿы злагала ду аҭоурыхдырҩцәа русумҭақәа рыԥхьара. Сегодня вы услышали очень много фамилий, кто был у истоков абхазской исторической науки. Сейчас вы молодые совершенно ещё, не представляете, какие вызовы перед вами стоят, но вы в первую очередь должны эти труды, конечно, изучать. Это вот первая ваша задача. Вторая ваша задача — это двигать дальше. Но чтобы достойно двигать науку и вообще историю, нужно быть очень образованным человеком. Вы должны это всё понимать, следующему поколению всё это передать, чтобы не было искажений и чтобы та история, которая у нас есть, она дальше не искажалась и продвигалась. Арвелод Кәыпраа диит жьҭаара 14 1924 шықәса рзы Река ақыҭан. Инал Укаша аԥсуа ҵарауаҩ, арҵаҩы, аҭҵаарадырраҿы илагала ахәашьара уадаҩуп. Иара инапы иҵыҵит 450 инарзынаԥшуа аусумҭақәа. Арвелод Кәыпраа Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадыррақәа русзуҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа ахьӡ ихҵан. Аҭоурыхдырҩы ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.